Ja, dus mi be beloven voor wat u aantal sansang wo chaigi en de san deta programma ja, isawe ook tanga voor vende de toli jelle kigiu en voor chaiding san is de op de sama voor pa makayaso en overigens missie de beleg een persconferentie ook toe. Ja, en ape de giding den legt die jati ook toe. Gideta medium, mi bereken hoe lekker toli kabada natuurlijk. De collega's, de man sevi echa news tap den fasi tap den vading kiezen ook toe. De echa kongi overig publiek. Dus wat ik pikkie zo aba toli de baka. Want mi bel aan minister die kan, mi taki. Mi bel ook toe aan kapitein, hoofdkapitein Dalesina. Dus ala de toli de me vertellen later via je radio ziking. En ik heb je app wasama Facebook wasama gewoon taki. Tori leki de on, ala de you de tussen 1 en 2. Let je zo na Fima radio. En natuurlijk wil ik ala de toli give. En Mungo Festival se voor taki piki so daarover want is die obe kisi bericht kaba voor sama die be actie taki vast don precies hij go do aan hij go do overigens de man even publiceren wan officiële verklaring ka dat aan hij go do maar Marcelo vertel later want mij heb een afspraak voor Bella man dan Marcel Pinas mij taki voor leg hoe uitvinden bika aan hou fanfare de man biota kya ni wa mooi woord de man do a launch fu a Mungo Festival a sola da san passate Mungo Festival naigo do a sola mo dat die Marcel Pina so vertelu ook tout idee letia zo en sawabi mi abi masa Joel Martinez ook toe aini na studio dat we taki piki zo want masa ken het sloten monde betaki overing da ma betaki want to sampe ama gi antaki aini mongo de mai bon abob fa NDP vaka en de man esete omensani aini mongo da en natuurlijk no poi chai wanse vasani of ye wanse vasani dan no ja tanse dus wan je voor Bordeaux wan den hetman zeker ai ni mongo chai go aba a campagne ja apie ai ni mongo wan de man beschuldig de man voor abob taki de man ai duzan ook toe en Bordeaux onder voorzitter man hol je bezig ook toe aan campagne van partij. Dan ja, de man fa waka de man bon NDP vaka in mongo. Ja. Dus ala de toli de wo taki. Maar ko bigyan toli fu a grenslijn. Waardoor ik het kepesi wo takwanta toli a even snel. Alvorens zo te ina haast toch? Oké, dat is dan rustig, want we gaan aan dit programma die we behandelen. Maar ik begin aan toli voor een grenslijn, want ik heb fout dat je dit samen voor pa, maar ik heb de zo. Ja, dus de sama fupa ma kabede ya so pede taki de no de ensanga grenslijn per waka en de toli de kwado en mi be belofi taki mi wil make mooi tifu taki anga wanse de sama fu njuka en utaki anga kapten Dalesina atay gimi taki ade bereid fu gi ase fu njuka zeg maar een verklaring fu njuka maar ano kisha toestemete fu alles peki gamang da bono felanti. Maar me kemi gaman piki so ting kan ya luk ti demo maar dat tama wo ye mo fini fu den se fa de fia toli ja taki fa vergadering waka en if de bereid fu go si don koet wete wan lazy fu taki aba grenslijn die mu kong tussen Pamaka angan juka.
Natar se mi probeer voor bel massa wenselijk missie jantu, maar dat ja lukt, waardoor mi beko taken aan minister die kan. En taigi mi taki, en no be jape, ja, en ano kisha volledige rapportage. Dus mi kan begrijpen aan minister, en tak ja maar wan taki, maar mi kan begrijpen if i ino kisi wan volledige rapportage van wasani waka van wasani do, isabi. Dan natuurlijk kan mo bung fu de sama di be jape sefi bika masa wensi di misi jang ne na de man fu na management team ja en ade man be gwanda go onderteken begeleid proces pe den juka sama anga den pa maka onderteken fu potina grenslijn maar bakadati dan den apa maka gemeenschap gi antaki den no besende de kabiting fu den go fu go teken na be fu go aliki en dai kom pikia fo luku baka sa defende dan pas de be o basle sa den odu maar me hoop taki tama kan de tenminste u ka fende masa wensli misi jang ja so in ja studio en eventueel ook toe captain of de captain masa dalle sina fu tayu pikisomo abatoli dus so parkera pisitoli van grenslijn. Ook toe atama sang miang e biabi wang afspraak na de man van sama kadaka. Want de man be ook kwami ma no de man jai in een persconferentie en in bereken tori leki altijd desanje konwe jou yesi. Is de na regering, na overheid, met sa fai wan kaing. De man publiceer a die de gideng samaka. Ja, ik eigenlijk min takken heel voorzichtig. A die de gide samaka. A constructie die de man bouw. Dus mi zeg mi sabi. Sa de man be wan do precies, fa de man be wan doen. If de man be de serieus fu giden sa ma de, of ja be de serieus. Maar te lazy a bekendmaking, dat me vind taki, die na de man no be wan jeng, dat de man be jeng. Want ino kan teke taki, ye giwan sa ma wan de, dana soso sa maka sama di ewo kwa overheid, ekisi wan Friday. Overigens, dim betakia monde mi begi an ka taki mino denki wi eke buskonde sama wabi fa no udu fu Friday mo. Mino denki taki wi eke busikonde sama umuja Friday baka elomo. Bika Friday no mu belangrijk giwi mo eke buskonde sama. Friday u kisi kaba ume yali langa udeda yang 10 Oktober ya. Weda ye kong. Da efu ibi stam fu busikonde na matawai na samaka na njukana weet ik veel kai komu go suku Friday. Saya do a Friday. Yosu do yosu. Wo orga wan tu party. Wo orga lezen. Wo si do da kaba. Maar mo belangrijk zijn die wie moet feti gezamenlijk eke busikonde. Eke fa we yo melanga kata ki umu forma eenheid. Mek aussi do denki fa u kaseta eenheid mo bung. Mek aussi do denki eke fa suru alko we hali komoto ya we si den de busikonde pikini denya nationale assemblée. Fa de man soya taputa ki den multinational eke fa suru alko go woko de. Pia woko pasa a mongwanda na broko pondo pede man poti ome dorp a undo wata. Sade dugi de samade. Ade se efi samade pede man pu ome lopu miljoen. Ade se efi samade e bali no de na abi stroom, de na abi achosu, dan siko no de. Man na pede man pu ome miljoen. Dus in plaats van we go suku wan Friday na sama kadaka ya tama 19 September. Da mo bete ala de gama be kom bij 1, ala de voluku be kom bij 1, dat we nodig aan regering Fusana uit de overheid, beter gezegd, taki considong, potja pampila no ju taki binnen 20 jaar, na omeng foto okwanda, binnen 20 jaar, na sefu mongo, wo seka ajuma en omgeving pedema woko bokshit, taki ala de pikin die beta juma, ala ukisi wan sociale woning of weet ik veel. Kijk om. Ade san jom sido denki zo to constructie van kasido anga galanti fu den bijdrage ju lever na economie fu sanan konde.
Bika u lever toch. De sama di komoto aenya stuw meer. De sama fu klas kreeg kan a lombe di komoto de. E fu de no be komoto. De ma abi obo toch. Of de be oki de sama. On if de toe. Maar de sama atanga is. Die de wokom mee. Dat wat ik de lever wan bijdragen. Die de gwanda. Ana galanti koti busi poti janda. Anga struggle de ma sefi gwanda. Anga struggle de feti gwanda. Luku fa de ma survive ala de ting. Nee, die kon die abide van no do. Nee, de lever de bijdragen. Ade sama de fi ja konde. Maar chakai andersom. Dan galanti da idu noti. Maar zij de galanti da idu noti. Na fau sevi estelu sevi op. Omdat anno 2019 hoe de hij zoeken vrede ete. Maar dan no luku sa de maidu. Die vrede. Maar skifu wasani. Taki. De mau 4 a day fusa maka groots. Dat wat ik wo via bigi. Maar die wo via bigi. Na de sa maka sama. Die e wo kwa overheid wa wang abi vrede. Dat zo to bigi wo via. Fa. Taigi mi fa wo via bigi. Dat wat ik na letterlijk en figuurlijk. De man is zoeken voor verdelen. Gewoon letterlijk en figuurlijk. De man is zoeken voor verdelen. Bika dat de sama kasama bijvoorbeeld mimati Emil je woko ja na overheidsbedrijf. Dat Emil nou kiesie vrij tamato. Omdat de man sabi als overheid dat je tamate de man oproep uit tot een nationale vrije dag. De man de ondernemers zo cool toe. Dat de man nou doen toch? Omdat de man zelf je begrijpt dat je in principe de nodig mo weke maron abiwa de kaba. Maar omdat na fasi fa we denki ke buskonde sama. Taki we go suku amo lau san di lanti muju ne we go suku. Daarom ik hem taki tu da amo we tere manju sa tu me changa gutete. Efu anno 2019 we suku Friday da amo we tere changa gutanga sa tu me ti konju. Want a Friday gilanti. Na gewoon, luku. A waarnemend minister voor binnenlandse zaken. A gewoon aan mijn potje gaan tekenen en gewoon tapasani asani kabia. Akabato, de man gien. En dan nou, we je taki, de man ogosido no de tapa moment same takia. De man ogosido presidentskabinet ape, futaki ete, futaki ala sama mukisi vrij anto nationale vrijdag. Terwijl de man potja bekend maken kakwado, taki nading sama kasama wang die ewo kwa overheid. Abi bijzonder verlof. Maar ik zie zelfs dat ik zei go takimo. Daarom mi be wan bereik massa galimo. Maar ik denk dat ik maar jij pers meetete. Waardoor mij kon door met mijn leg contact en fu aksja man precies takima. Luko no jakome si sama kadaka go aksja day. U doit verzoek dat je een nationale vrijdag, maar sa de man pik you, dus de man tai you next. A gewoon us don SD. For die you, to you bakan na de man publiceren. Wel no, die you. Gewoon us don ne de man publiceren zonder dat de man communiceren ngau. Adati pasa, bika efu de man betai you afestaki na de sama kasa ma fu. Je wo kwa galanti wan de o gifrei. Mino denki dat je komesi sama kada kabe ogo insange. En if den op wat treku, dat wat taki de si puur taki, a gewoon de mai take voor de kick. A kick de mai bo kwangai. Je toch wat die dingen was serieus staan vie bezig. Die actia serieuze vrije dag, een nationale dag, die vindt taki ungi erkenning na ade. Isabi, dat de mai take, de mai take ke kick gewoon. Dus maar mijn hoop taki desan ya opo ai taki weke busi konde sama meke uno suku bunko pusania lantimo bika lanti de verplicht ik heb al taki desan fu siko anga wonen bouya lanti de verplicht fu doen ama umu go begi lanti na sandi lanti doen maar fu dinene doen dan mu farama eenheid bundel dan ijsding op en dat tapu let you dan puten we ijsding. In plaats
Als we bij zoeken aan Friday, dan moet we teken aan 19 september ja zo, dan Sudon paki sei taki, galanti, fayo du aan de ukomman. Tide 19 september, je koya, je moet tekenen op boemu pampila, dat de ukomman je wou kwa brokopondo fene wan pesi. Want de masu wan pesi, pe de wan bego ukom to, baka ja boy dede. En dat ja de serieuze problemen. De wet taki abade you teken vredesverdrag. Want no, hij niet vrede met de Libyan overheid moto. Even bepaalde sanje van de PC. Dus even de toe. Sang anyusu ju kisi aso fosju bigatori leki aso pedema. Leg uit taki na no eigenlijk a commissie owango taki ete. Aan een nationale commissieviering van de man, kijk de man, nationale feestdagen, no? Pemasa Herenberg volgens mij, de voorzitter. En van nou baka die man publiceer kaba, a constructie voor, a bijzonder verlof voor je go takanga de man. Ko vika kiki. Nou toch a kikude. Mi teju, mi de eens. Mi de eens taki umugi bekendheid a de day fui. A day di matawai onderteken vrede. Ungi bekendheid ne fasani waka. Sama de four factors. Ala de san yon leli de yon kuwang. Dan I go aba yon kuwang fu a bepaalde stamoa. Ma weke busi kone musabe. Mimu wani sabi tu. Fa waka tot dat ding sama ka sluit vrede. Sama be de four factors. Desan de me interesseer weke yon kuwang. Ma wa musu stop. Ayali am ja eerst aan laatste ayali juha la sania uit. Am de eerst aan laatste ayali juha le uit fugo suku Friday. Dana ni me taki aba asama kadaka wang. Me taki aba efu mata wai bi o wani doen. Efu juka bi o wani doen. Efu kotika se bi o wani doen. Umu stop per direct. Omdat da abung. En de man au giwen na precies so jo gwe sanin. De man nou gwen, omdat de sabi, maar die de man janga de politieke bedoeling, e go van nooit taki, te wo gi wan tusma, wat tusma di, no man denki kan de piki somo fawe. Want dat wo breed it up. Je na president ja ju wan Friday, on die Friday, wat Emil no man gwe. Ama gwe to, ama na iwo kwa overheid. Isado me sama kamati fumi na iwo kwa overheid, ama jawa bouwbedrijf of ama iwo kwa wata pesi. Amana before love tama. De wenki ai ni foto kaiko aumen dete. Daarnaast, vader mau controleer taki yawan sama kasama. Man. Dus, overheid soms zo grappig. Echt, de mij doe ik grappenmakers en ja kondeja. We zijn aan het toch? Maar ja, goed. We stap af van onderwerp de want dan kem luko even ay afspraak voor mij Marcella doet. Want mino want teke Bordeaux dan mi stop aan Bordeaux fugo. Voor gewoon tato die anders dan min teke Marcella mo later. Maar ja, goed. Dus dat oliva samen kan dat tama ukaye mo vini van de man lossing op. Maar no de man de bezig aini a perscentrum. Giwan persconferentie per de man mi denki. Gimo uitleg aba a invulling van die en ala de sandi ode. Maar natuurlijk me roep ala sama op. If je hebt mogelijkheid tama. Want sowieso me lopen sam denk ik parlementuin toch? Ja. Die de bakken nou al lezen de ook toe sowieso dat me vinden bijzonder voor te komen borop sana lezen voor verneemboen voor ta sanete qua fa asama kada ka kontostand aan ala die soort sande dus de sande na mooi sandu me do ja